Ini kan bisa nyanyi. Iya. Lu nggak tahu gua apa lo? RT nih, RT nih. Oh. Ada apa, Pak? Ajar lo. Ada apa? Bapak diiniin orang. Sini, sini. Mana Pak orangnya? Sini lo, berani lo. Ya, tenang, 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 tenang. Pak, ya. Ini akan saya urus. Yang mana orangnya, Pak? Orangnya yang mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pak. Dari mana lo, Sen? Dari rumah Pak RT. Dateng gini hari lo jadi bareng burung serak. Siapa? Burung serak apaan? Burung serak? Burung serak nggak tahu. Apaan burung serak apaan? Yang nemplok di ujung genteng. Tanya dia. Tahu lo? Tahu emang. Burung serak. Apaan? Itu kayak alap-alap modelnya kalau sore yang makan merpati. Mirip. Benar. Burung serak itu misanannya alap-alap. Ini kayak gini nih. Beda sama burung bangke, beda. Oh, burung bangke. Ada apa, Sen? Opi. Hah? Mau nyari ini, mau beli sendal jepit. Beli apaan? Sendal jepit. Lah, gue udah gak percaya. Jangan kata orang semut gak percaya sama lu. Beli sendal jepit, Pak. Kenapa kagak percaya sih? Gue gak bakal percaya. Utang lu udah sabrek-kabrek di warung gue. Kapan gue gak pernah beli kutang sama lu? Kagak pernah gue beli kutang. Utang. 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 Lu ngutang udah banyak. Dari zaman kakek gue perjaka lu ngutang. Lu, Pi, heran sama gue aja masih hitung-hitungan utang. Gue kenal sama lu dari kumis lu masih bulu kalong. Gue kenal sama lu. Ya, sama si Komeng ini. Jadi... Apaan? Empelin saus. Asem amat, Pi. Asem. Be. Lihat berita-berita. Angelina Jolie sama Brad Pitt. Sama siapa? Brad Pitt. Brad Pitt ngaca di patromak lo. Be, balik. Ini apa-apaan nih berdua-duaan nih? Iya, pulang dari mana lo? Iya. Brad Pitt jemput. Tanya Jolie. Paling lo yang nebeng ongkos sama dia. Kita. Barangan. Lo kalau mau nyari cowok Pak, yang... Pak, nih maaf nih Pak, saya ganggu nih. Yeah. Bapak jangan ngomong sembarangan, ntar kumisnya saya kepang. Pingsan dong kumis gua. Kumis dikek. Babe mesti tahu, Be. Kenapa? Jadi tadi ayah tuh pulang kuliah jalan, Be. Kaki sampai bengkak-bengkak. Angkot gak ada yang untung ada Brad Pitt. Lagi naik taksi. Siapa naik taksi? Brad Pitt. Gua gak percaya. Jadi ayah lagi jalan nih, Be. Gak ada angkot yang lewat. Mendadak di jalan ada Bang Komeng lagi mangkal. Naik taksi. Gua gak percaya. Naik beca dikerokin. Gak percaya. Tadi Bang Komeng traktir naik taksi. Pasti ada main pini. Hah? Santet kan? Pelet nih, pelet. Santet. Main pelet loh. Saya naik taksi berdua duduk di depan. Loh, berdua duduk depan? Iya dong. Yang nyetir siapa? Ya ada supir taksi. Pangkuan, Pi, pangkuan. Jadi maksudnya pangkuan. Pangkuan lo. Hah? Lo kalau nyari cowok yang beningan, jangan masih Komeng. Komeng jangan kata perempuan, kucing digendong mati. Ininya di duitnya, Pak. Di duitnya yang dihitung, Pak. Lu nggak percaya duit gue? Kok tahu lo? Gue tabok dirawat lo. Bang Komeng, lu nggak percaya diri. Kenapa emangnya? Kemana-mana bawa KTP Batman. Apa siapa? Emang dia tadi Komeng apaan? KTP Batman. Bukan. Apa? Lu ribuan bencong. Pakai beguling-guling. Kayak ikan mau di pesmol. Be. Bayar utang. Biarpun Bang Komeng gak bening, duitnya banyak, Be. Oh. Iya. Walaupun gak bening. Jangan ngomongin bening, yang penting mengkilap. Meng. Saya habis ajak makan di restoran. Wih. Restoran apaan? Makan ini, sendal saus tiram. Alot dong. Meng. Pinjem, Meng. Pinjem duit. Buat bayar utang, bayar utang, pinjem duit. Ya, jangan. Lo mau punya warung nggak? Ah, mau. Lo bayarnya komisi jadi aja mau komisi gede. Buat aku shopping. Buat shopping. Beli bedak yang kiloan. Tempat-tempat itu dikit. Wah. Lu mau nih? Lu mau? Saya kasih ya. Lu mau? Nih beli salep kucing. Meng, ini beneran duit asli nih? Lah, asli emang gua apaan nggak bener. Kayak duit palsu, picinya miring tuh lihat tuh. Oh, bener dong. Lihat itu. Duit lu kurang vitamin nih, pucat-pucat banget. Darah rendah. Ini mau nggak kok, Bang? Mau deh. Ayo, Pik, kita masuk ke dalam. Mau masuk ke dalam. Ayo belajar dulu ya. Ya orang nih, sekarang nih. Ini kan bisa nyanyi. Iya. Lu nggak tahu gua apa lo? RT nih. Oh. Ada apa, Pak? Ada apa? Bapak diinin orang. Sino. Yang mana Pak orangnya? Sini lo, berani lo. Ya, tenang. Pak, ini akan saya urus. Yang mana orangnya, Pak? Orangnya yang mana? Kenapa? Bapak tadi. Gua tanya sama lu orang kenapa? Ya, Bapak kenapa? Ngomel. Lah, gua nyaman apa lo gitu loh? Emang gua takut sama lo? Pak. Jangan pisahin. Jangan pegang. Pak. Sino. Siapa sih? RT. Stres nih. Tuh kan. Nih. Siapa sih yang lempar galang? Kenapa Allah nih? Ini yang ini. Pak, ini yang ini Bapak, Pak. Pak, ini orangnya, Pak. Ini orangnya, Pak. Siapa sih? Yang tadi ngituin Pak RT bukan ini, tadi pakai rok. Ini udah ganti rok nih sekarang. Ini kenapa? Nah ini. Siapa yang lempar galon? Nih kena botol minyak wangi yang isi ulang. Benjol nih, benjol. Pak, benjol. Wah, ini begini nggak apa-apa. Siapa yang timpuk? Itu ada yang nyambit arang. Siapa yang lempar kenapa lagu? Nih, dia yang lempar-lempar tadi. Ah, nggak siapa yang ini emang begitu olahraganya. Lempar botol. Apa lo? Sini lo. Penonton. Sini lo. Siapa sih tadi yang lempar? Lu ngapain? Nggak, lu mau ngapain? Bapak sama siapa sih? Pak, Bapak. Nih, Bapak kalau marah-marah jangan ngeludah dong. Siapa yang ngeludah? Itu ludah siapa? Aduh lo nih. Ini ada perempuan nih. Ini ada perempuan nih. Ini mau. Ibu, ini saya sebagai RT. Ibu ada apa, Bu? Kok ibu sih? Mbak dong. Maju lo. Maju. Maju. Ada apa sebenarnya kesini? Kenapa? Aduh, mas dan abang. Ini yang nyanyi ABC, Pak. Kasih tahu, Pi. Kasih tahu. ABC. Nih, Pak RT tahu ngomong, Pak. Apaan? THT. Rumah sakit. Rumah sakit itu. Mang Komeng interupsi. Iya. Ini ulet bulu mau nanya. Ngapain lu? Bang Komeng, dia pantas nggak jadi pacar aku? Bentar ya, RT mau ngomong boleh nih. RT mau ngomong boleh. Aduh, tolong dong kalau ada gemblong puncak jangan kemari. Dipastikan, Pak. Mau demen siapa? Ini Fitri Karsina. Karina. Oh, Karina. Iya. Sedikit. Mau demennya ujung cobek. Mbak, biarin. Kita kasih kesan, ada perlu apa? Aduh, aku lagi galau. Situ galau, saya Andi Lau. Antara dilema dan galau. Iya. Galau, Andi Lau itu. Nih, anak 1000 pulau. Ini dulu, ntar dulu. Kita poin aja. Galaunya kenapa? Aku lagi butuh duit, mendadak. Oh, butuh duit. Di kampung, oh, butuh duit, maaf. Aduh, ini kelihatan gak enak badan. Bisa bantuin ya? Asli itu, asli. Taruh. Ini maaf ya Pak nih. Iya. Saya nggak mau ikut syuting lagi, lu punya duit. Tapi, orang juga nggak goblok-goblok amat. Masa bersih asli-aslinya pakai beginian? Ya asli. Lagian orang kaya juga. Orang kaya juga nggak gitu-gitu amat. Orang kaya ngeluarin duit. Ya kan berat. Jadi begini Pak. Apa? Ya saya sih cuman nyaranin aja kalau warga! Ketemu sama teman-teman lama. Ini yang namanya Pateng, ya gak? Persatuan alumni-alumni lapangan Banteng. Maaf. Ini cewek bukan sih? Hah? Ini cewek. Ini kayaknya cewek baru satu ngeliat begini, mukanya jorok banget. Kayak apa tau gak? Kayak apaan? Kayak teras kontrakan. Lu cewek pada geseng-geseng banget kulitnya. Ya Allah. Cewek. Lu penari apa joki 3 in 1? Aduh, cantik banget. Mbak Mel. Apa? Masih mending. Emang apa? Dia agak putih. Emang apa? Nah, Mbak Mel kayak kuah cumi. Hitam. Coy. Lu kan gak tahu, ya kan? Dulu kan nama malam Melani, nama siangnya kan beda lagi. Agung Hercules. Udah, sana. Oi. Rumah gue. Lu pindah ke sono. Kalau lu pada ke dalam, masa gue beternak bencong? Sini keluar sono. Ya Allah. Bencong lucu ya. Selamat pagi Bu Melani. Mohon maaf nih Pak RT datang gitu. Warga, pucuk dicinta ulang pun tiba. Satu-satunya RT mukanya kayak Morgan Smash dia doang nih. Iya, warga. Morgan Smash. Akibat di smash. RT. Iya. Kalau lihat Pak RT itu kayak lihat taman. Lihat taman. Kalau lihat Melani beda. Kayak apa? Kayak pinggiran empang. Maaf banget. Mukanya lucu ya, kayak apa? Kayak baskom cincau. Jangan ganggu dong, lagi berduaan. Morgan Smash, Nunung Smos. Pak RT. Iya, ada apa nih? Ada kue, main tebak-tebakan dulu yuk. Oh, apa tuh? Kue apa yang paling romantis? Kue apa yang romantis? Ya kue tar bisa dibagi dua gitu loh. Salah Pak RT. Apa tuh? Kue yang paling romantis, kue padamil. Pak RT. Iya. Kue apa yang udah tamat? Kue apa yang udah tamat? Oke. Yeah. Ada choice-nya dong A, B gitu nggak ada? Iya, yeah, emang ujian. Kue apa yang udah tamat? Kue apa yang udah tamat? Iya. Kue yang udah habis. Gampang kali. Apa? Gue O N. Kue apa? Kue apa yang sering jatuh cinta? Kue yang suka jatuh cinta. Tahu nggak? Nyerah deh Pak RT. Kue apa yang jatuh cinta adalah kulihat wajahmu di mataku. Atau lagi. Pak RT. Iya. Assalamualaikum. Ganggu aja. Pak RT, mau kasih tebak-tebakan Pak. Apa? Kue apa yang lembab Pak RT? Aku tahu. Apa? Kue teklo. Mau ngasih tebakan? Iya. Mau ngasih tahu. Mau ngasih apa? Iya tebakan. Iya ini boleh, ngasih boleh. tebakan kenapa lu tiba-tiba ngasih tahu? Iya mau ngasih tahu tebakan. Apa? Kue apa yang tipis Pak? Kue apa yang tipis? Kue apa? Adonannya dikit. Nyerah. Angkat tangan kalau nyerah. Nyerah Pak. Jawabannya Pak. Iya. Kue yang tipis, kue tansi. Tipis. Kue apa yang belibet Pak? Kue apa yang belibet? Yang belibet, kue tiaw. Belum juga nih apa kue tiaw. Pak, kue apa yang tidak berasal dari Indonesia? Kue apa yang semua ya. Dari Indonesia? Enggak, bukan dari Indonesia, salah. Apa? Kue olang mau maju ke sini belani-belani sama Eko. Jangan. Itu kue. Bu. Fitri ada Fitri. Iya. Yeah. Ada nyariin tumben kan soulmate lo belahan hati lo kan si Mumu. Wah. Kemarin gua ngasih Mumu udah bawa adonan kue. Meng, saya mau ngasih gitu. Kalau udah nggak disukain aja dibilang adonan kue. Kemarin Pak RT lewat aja, Mumu cintaku padamu apa kabar? Gitu. Dia kan emang abis manis sepah dikenyot Pak. Dibuang. Ya kan sayang. Kenyot lagi pahit. Bro, warga. Saya mau. Enak banget tuh sepah dikenyot, ya kan? Saya mau ngasih duit sama Fitri. Ingat, waspadalah, waspadalah. Kejahatan itu bukan berasal dari saya, tapi dari Komeng. Kok bangga? Jahat dari lu. Kejahatan. Wah, bang. Berarti saya baik dong. Wah, saya suka memberi. Warga, maaf sebentar. Ada yang ulang tahun datang. Kita nyanyi sama-sama yuk. Panjang bibirnya, panjang bibirnya, panjang bibirnya. Kenapa lu? Pak, kenapa? Enggak apa-apa. Saya takut dapat surat. Saya kalau suruh nyanyi itu kurang bagus. Kurang bagus, gitu. kurang bagus. Makanya Iya. saya nyerah. Ibu aja yang nyanyi. Bu, digituin bukan ini ngobrol sama ketek ibu. Komeng. Saya mau ngasih duit sama Fitri. Kok tumben banget lu bisa punya duit banyak? Sebentar. Oh iya dong. Ada yang ngeledekin lu ketawa. Siapa? Tuh, nih yang pakai kacamata. Sini lu. Waduh, kacau banget sih. Siapa? Gua kenalan dulu. Kenal. Bapak suruh ketawa, Pak. Taruh. Gua bentar dulu, mau nanya. Mau nanya. Lu komen ngobrol, lu ketawa. Wah, jatuh gua. Jatuh. Nama lu siapa nama? Geger. Siapa? Geger. Siapa namanya? Geger. Iya. Nama siapa? Geger. Nama Jejer. Gigi kenapa lowong banget? Warga. Beneran ya? Gua dulu pernah punya cowok kayak begini. Nih kalau dicium begini, Senin dicium sampai Kamis masih berasa. Udah deh. Udah, Ger. Kasih Jer. Udah, Geger. Mas. Tepuk tangan buat Jejer dong. Ngapain lu salam Lu ngapain? Bapak mah ngeledek. Bentar. Sebentar, maaf. Emang hidup ini adil, bener gak? Ada yang kekurangan, ada yang kelebihan, ya? Kayaknya mau kemana sih? Mau jemur pakaian dulu ke teras. Nanya dikit apa sih? Selesai. Maaf, kenapa Pak Komeng? Ini. Tuh. Mirip Fitri Karlina. Tuh. Emang mirip, Mirip dari mana? Mau mirip dari mana lo? Oh, ini kan cantik, Pak. Ini cantik. Kalau ini mukanya kayak apa, Pak? Kayak duit sobek. Bedanya. Pak. Jorok, Pak. Lagi syuting jorok banget, Pak. Jorok nih. Ntar warga, ini gue beneran. Mumu. Makanya pakai pampers. Mumu tadi ngeludah sampai basah belakang gue. Parah lo, sampai basah. Nih. Cukup. Bang Komeng. Saya kan bilang, saya janji mau di waktu di warung kopi. Kenapa lu bisa tiba? Biasanya lu, wah. Saya dapat borongan. Borongan apaan lu? Mindahin warganya Pak RT. Bukan RT ini, bukan RT sih. RT banyak. Gak mungkin. Ya tapi lu kan tinggal di RT gua, ngapain lu punya ke sono-sono? Enggak, saya kan bantuin sono. Komeng biasanya nggak pernah punya duit. Pasti lu ngepet ya? Enak aja. Jangan bilang-bilang ngepet. Emang apa? Itu kerjaan Pak RT. Pernah punya duit. Gak pernah punya uang warga. Makan aja cuma ngasih nasi kotak. Sekarang bisa duit banyak banget. Dari mana duit lo? Daripada ibu kadang-kadang ngasih komisi sebulan kemudian juga belum dibayar. Ih, tapi duit dari mana itu? Kerja lain. Ini dapat kumisnya. Berhenti semua. Oh. Superhero. Superhero. Superhero, supermarket lo. Bang Komeng. Sebagai apaan? Apaan lu megangan lu mau nyebrang lu? Apaan sih lu? Lu cemburu sama gue? Iya. Emang kenapa? Bang Komeng hanya nyamil gue selamanya. Nih lo pegang. Nih, lo anterin ke supir taksi. Marah. Gua gak mau urusan. Ayo, udah Pak, tengah. Udah, Urusin itu, sunat.